وراء كل صورة جميلة حكاية وكواليس أجمل. فوتوشوت الآن. مساء الخير مشاهدينا، ككل عدد راح ياخدكم فريق التصوير ويعيشكم كل ديتيلز الفوتو سيشن، وككل مرة راح نستقبلوا معنا فاشن ديزاينر، ميك اب ارتست، فوتوغرافر ونجم. ونجمتنا لنهار اليوم متميزة بجمالها اللي يسرق قلوب معجبيها، هي ملكة جمال وممثلة دنيا بن زواي راح تكون ضيفتنا لنهار اليوم. دنيا بن زواي ملكة جمال الجزائر الذهبية 2018 وممثلة. البداية تاعي كانت في 2017. يابي tous les stylistes algériens mondial. C'était le défilé de Algiers Fashion Night. ومن تما كانت الانطلاقة تاعي. وشاركت أيضا في مسابقة ملكة جمال الجزائر الذهبية 2018 والتماك اللي تحصلت على اللقب. في لو ستيل تاعي أنا جادور لي زاني 20. كنت متمنية نكون عايشة في هذيك ليبوك. تالمون سي بو سا ماتير. وكذلك نحب بزاف اللباس التقليدي الجزائري تاعنا ومع اللمسة شوية عصرية. الحاجة اللي نحبها بزاف هي ليكيتاسيون، الهواية تاعي ملي كنت صغيرة. الحاجة اللي منحبهاش بزاف ما نحبش نغسل الماعن. جو ديتيست. j'aime bien cuisiner, je kiffe, mais le ménage je déteste. عندي مشروع ان شاء الله déjà je suis en plein tournage، مشروع كبير لهذا رمضان بإذن الله. ما source d'inspiration c'est bien ma mère، هي اللي دايما تدعمني، هي اللي تبوسيني، هي اللي تقويني، هي كلش. هي اللي تدير فيا كونفيونس، هي اللي تقول لي راح تلحقي، هي اللي تقول لي على بالي بلي tu as réalisé tes rêves. c'est tout pour moi. ربي يخليها لي ان شاء الله. et bien sûr ma petite sœur نوجه لها تحية. نصيحة للمرأة الجزائرية نقولها: لا تنتظري الاحترام والتقدير من العالم الخارجي، بل قدميه لنفسك. راني قبلت التشالنج، انتظروني فوتوشوت. حاضرة على الرنوي وخطوط الفاشن مثل ما هي حاضرة على مواقع التواصل الاجتماعي. موهبتها خلتها تنتقل من خياطة بسيطة إلى فاشن ديزاينر محترفة. نبيلة شباح هي مصممة العدد لهذا الأسبوع. نبيلة شباح مصممة جزائرية. هذا الميدان دخلت له وانا صغيره بزاف، كنت نموت على ستيليزم، على لي كولور، على لا مود. كنت نتبع بزاف لي ديفيلي دو مود، تو سكي كليب، الالوان. كنت ننبهر كي نشوف هكذا لي ديفيلي تاع لي غران ستيليست كيما كوكو شانيل، إيف سان لوران. هادوك ملي كنت صغيره وانا نحبهم. دونك بديت هذا الميدان بهوايه وعن حب. نحب لا توني تراديسيونيل الجيريان، هذا اللي حفزني باش اختص في هذا الميدان. ولكن نعطي توجور اللمسه تاعي. اللمسه تاع شباح نبيله هي نعطي ان كو جون لا توني. سا سبو تكون في القصه ولا في النوعيات تاع القماش ولا لا تكنيك تاع لا برودري ولا تاع كيما دوك رانا نستعملوا بزاف لي شواروفسكي لي كريستو. دونك توجور ندير ان كو جون، جيسي نخفف هذيك لا توني باش هكذا لي جون في تاعنا يكونوا يقدروا يلبسوها، ما تكونش ثقيله كيما تاع زمان، بصح توت اون غاردون ليدونتيتي تاع لا توني تاعنا كي الجيريان. كي نقولوا الزي التقليدي الجزائري نقولوا التراث الجزائري، والتراث الجزائري غني اللي خلاوه لنا جدودنا، هو كنز لا يفنى، لازم نحافظوا عليه حنا وكاع لي ستيليست اللي رانا في الجزائر يد واحده باش نلحقوه للعالميه ان شاء الله.
لا مرحبا بك دنيا عندي سافا تو با بيان با تكون فاتيغي شويه مي بون سي نورمال شوفي وجدت لك دو تونو على بالي بلي يعجبوك في زوج مي حنا على فان اون فا شوازير كون سول تونو اللي تكوني فيها اليز tu vas te sentir فيها اليز. Merci beaucoup, c'est gentil. Au contraire, tout l'honneur est pour moi. De toute façon, je te fais confiance. Il n'y a pas de souci. Non, donc pour l'essayage. La toute première tenue léger. Tu sais pourquoi je l'ai choisi? Déjà le vert ça te va autant. En même temps avec la coupe garçon. Donc l'école montant, l'école d'antan qui m'a hada iwato. Comme je dis à la la belle ça va gêner. Même à la basque et tout, la coupe fourreau c'est magnifique. Ça te va à merveille. Maintenant, on va essayer une deuxième tenue. On va sélectionner. Les tournées faire à l'aise, c'est le thème. On nous a proposé bien sûr. J'ai adoré. Tu sais pourquoi? Parce que les pantalons fluides très larges sont très tendance et ça te va à tes grands défis. Donc, il n'y a rien à dire. Magnifique. Tout ce que tu portes, bon. J'aurais dû sélectionner plusieurs tenues. Mais d'abord, c'est cool. Gars les tenues, parce que tout le va est belle. Masha'Allah. Merci ma vie. Il n'y a pas de souci, il n'y a pas de souci, au contraire. شفناه في العديد من الكولابوريشن مع نجوم وبراندز عالمية. بدايته كانت سنة 1994. ساميكا هو ميك اب اند هير ستايلست اليوم. ساميكا ميك اب اند هير ستايلست. دونك انا كنت درت ان دي اس او ماتيماتيك وفي 1994 جي ديسيدي دابوندوني لي زيتود باش ندير لا كوافور هنا في الجزائر. دونك بديت هنا في الجزائر بعدها رحت الى الخارج ومن عملت تربصات. جي في دي ستاج en maquillage, en tatouage, j'ai fait des stages en coiffure et j'ai eu la chance de travailler dans les plus grandes enseignes à Paris telles que Jacques Dessange, j'ai fait aussi Camille Alban. J'ai fait des formations chez L'Oréal qui m'ont permis d'être un technicien en colorimétrie. تحصلت كذلك من عند ليكول سان لوي على ان بروفي دو ميتريز اللي يسمح لي اني نكون ان بروف دو كوافير في فرنسا. في 2016 j'ai décidé de revenir en Algérie باش نحل l'institut Samika. هذا l'institut اللي فيه coiffure et esthétique. Donc حنا on a essayé d'offrir tous les services que la femme algérienne recherche, que ce soit en manicure, pédicure, les épilations, les soins visage et en coiffure, les mariés, les coiffures de mariage et de circonstances, la coloration, les coupes, les toutes dernières tendances sont présentes ici chez Samika. Et le plus important pour nous, c'est qu'on soit à la hauteur des exigences de nos clientes. La touche spécifique pour le salon Samika, il y a la simplicité et le respect de la beauté de la femme algérienne. On essaye toujours de donner des conseils adéquats par rapport à notre société. Voilà. Et toujours sans oublier sa touche d'originalité qu'on apporte tout le temps parce que c'est ce qui fait la différence avec les autres. Donc, ce qui concerne la tendance de cette année en matière du maquillage, c'est ce qui tourne sur les réseaux sociaux. On voit très bien sur les réseaux sociaux ce qu'il y a actuellement. C'est beaucoup plus les cut crease, c'est toujours les glitters, c'est toujours le côté charbonneux et avec les highlights et les contouring. Il n'y a que la mode pour la coiffure, elle passe d'un extrême vers un autre.
Donc, on était très dégradé à un certain moment et on passait progressivement jusqu'à ce qu'on est arrivé vers un carré. Et là, maintenant, on commence à sortir du carré, qui veut dire que le carré, on a toujours gardé la base carré, mais on le dégrade. Qui veut dire qu'il y a une présence du dégradé qui s'impose pour cette année-là. Donc, on va avoir beaucoup de dégradés en principe cette année. Qui est très courant, c'est un produit qui est très courant et on arrive à enlever toutes les imperfections, même si avec ta peau il n'y a pas d'imperfection, mais l'éclairage, etc. Il faut qu'il y ait comment dire, une couverture optimale avec aussi un côté mat non brillant. D'accord, il y a le fond de teint mat aussi, il est bien. Oui, moi je ne suis pas trop fond de teint, ouais. C'est occasionnellement où je fais tournage de la haja. Ouais, vous faites. Non, je sais pas. Voilà. En fait, les fonds de teint servent à quoi? C'est vrai qu'il y a des fonds de teint qui servent à recouvrir parce qu'on a une peau comment dire, une peau à problème, d'accord? Pour recouvrir toutes les imperfections. Il y a aussi, comme je t'ai dit tout à l'heure, c'est-à-dire pour les flashs, etc., pour que ça ne reflète pas, pour qu'il n'y ait pas avec le côté qui craque, la brillance et tout ça, c'est pas beau à l'écran. Donc c'est pour cela parfois il faut utiliser des fonds de teint mat et couvrants. مصور عادة اليوم جانا من مدينة الورود. يلا هنتعرفوا على التام اللي خيرهولنا لنهار اليوم. عبد الحق بن دهيب، بورتريت فاشن فوتوغرافر. سنة 2014 قررت أنني نبدأ مرحلة جديدة، واللي كانت هي الشعار تاعها كان المهم تصور وتنحكم الهاتف ونخرج نصور ونسي هذاك الدور تاع الفوتوغرافر كيف يحس. وين لحقت للمرحله اني شريت كاميرا واللي كانت هي دريم تاع اي مصور ولا اي واحد يحب شويه لا فوتو. الصوره الاولى اللي خلتني نتحمس نحو المجال تاع التصوير الفوتوغرافي واللي كانت هي صوره عباره عن طابع زي تقليدي امازيغي، وكان في المكان تاعو في بيت قديم. البيت هذا طاني اللمسه هذيك تاع اللي تناسقت مع اللباس التقليدي الامازيغي، وطتني الالوان اللي كنت نبحث عليها وخلاتني نتحمس اكثر نحو هذا المجال. بالنسبه لدنيا خيرت التام اللي يليق بها، نخليكم من بعد تكتشفوا الصور.
حلقة اليوم. نتمنى أنه تكون نالت إعجابكم. موعدنا معكم الأسبوع الجاي مع نيو سيلبرتي ونيو تشالنج. See you next week.